Kardom do-an neli channel kelang akorte ingjir atum aphan, pini ilitum aphan paklang pen ke la theklonglo bo, la kopi apilo chini ma, lake kangjar karli ta dei, ha bari along kove neli achilik dam ahut ha angsong menmen. Kove tingkong ma, laso kilik ma, laso akarli kangjar karli nangjar amat neli yo non longloklo yo, la latum theklong ke arveng yo, kepar yo, lapu ya yo. Nat ta kangjar ke, la kangjar kehlo re ke un-e voson. Theklong army ta yo, aplak ajat yo. Lasi nangtum matha ri non pen abangke la kove ala arvo dip-o adim, akachepatu adim sa atum don ke la ik-e tik ke laso kove athe abangke athe su pen ha athe pajut-et atum chudet te la karli ajat an ke la ta ison le theklong bo le amek ya. Ke la ke kithi tanglo dei amek. Anke arong kaprek kap thulepo, dak ta chu thulepo ya le. Lasonsi ningkan si chu-etpo mo athe avedet tik theklonglo, hala lake ya neli otan. Halaso achin pen lo neli pathi. Lo akove arong ta laso athak lo dei. Lasi ningkanvang ta la kove kheti klem non abangke kai mata la apor pen pangthar lo ne bari. Lapen Karbi ta chelang nangver nangpo. Adap prang arni kangsam. Kalite la kove abangke itum chepaduk nakpo. Lasi itum lahai kachethan kemum kenangsot si neli laso video abangke latum paklanglo, lake kithi tanglo le karli ya. Lasi la neli channel ta latum langver pusonte latum aphan churu parlo lapen support ji aphan abang ta latum nang subscribe dun tha, nang share pi tha. Hala ke ha. Pathilo, kithi tanglo dei ha. Theklong bo hala ke ha. Neli nangpaklang. Lake. Lahai ta kechutanglo, lahai pensi atar ta kachebonai lahai ke, lahai kove theklong ko-an an le ne ha, kanuksan. Lasi pining ke kove avepin ateng lo neli ke ning koi la ha, lake ha, la angsong. Ha, lahai ke ha. Athe kompik le ho, rong ko-an ne, laso karli vailo si chu-et le. Ining yang ong lo. Tangte ningve ke laso karli bang jirpo ma pidetpo, papa phipo, a-ok bang ke bang pachudet anpo lake ningve ke. Ha lahai te ho kove neli kehum lok la lake. Athe kethe bhar bhari le, nohok-et le. Lasi pining phreng ta chitu ni ma un-e mai ho. Ador ta la-an sur re la all Karbi Anglong ador belek belek. Lasi nanglitum karli ta laso karli chunai lo dei. Lasi thank you for watching my channel.